Mandwi RD block bai khobjak Khudiram kamini jaijot bisi kolokma romwi swnamjakya tongmani bai thanglaisu khainani jwngjalo kwlaijak amchaini borokrok. Thanglaisu khaimanya rwng swrwngnairok, hati haba baniyao thangnairok no karibo sak hamya wngkhe sak hamnogo thangnani bagwi belai kheno kolok lama twi guriwi thana nango. Obo twi kok sawi khna rwkha Kainta Kubra ADC village bai khobjak Khudiram kamini okra chakrarok. Nai naidi chini mangpilio. Bisi bwswk romwi nongni o jeta nongni jaijor baimani? Wngkhana bwle 7 bosor wngkhana bwle. 7 bosor. 7 bosor romwi o jaijor bai thangmani tabuk jora meramot khaiya kho. Swnamjakya tabuk lama hamya. Obo haikhe bangso kosto khai himlai ration rogo ma thalaio. Ma kam nangwi borok kharogo thana rok wngkha kosto kosto khe ma thalaikha. Twi ni jora khe tei biriman se. Ta khe drum jora wngwi lachi phano chugo. Haino silaiwi ma parwng lai tei yak tei haino yakung rok harbek lai tei peda khailaiwi. Ration thana na kecheng karina marum karina. Samung to oro mangsa khe chini ponchayat to oro hwnkha ba Kancha Kubra o. Ponchayat khe obo bai bwswk sal gana da? Ku Kancha Kubra o ta. Hwnkhe tei kaisa lama khe gurugo. Abo sal o ayang twi hachal. Abo him thana khe belai khe kosto chalo hwnkhe yak tei harbek tei parma manglai khe se. Tabuk to BJP sorkar hoite ba ADC o to Tipra Motha sorkar tongo. Bono tamo kwchana muchung? Chwng o lama ni bagwi swnamjakna bagwi kok kwchana muchung ta. Jate jai jai khaiwi. Jai khai lama swnamna phai. Chwng o lama kaham khe kaham khe ma himna muchung. Chwng hamjago. O lama simi swnam rwthung. Lama simi phano chwngno kaham khe swnam rwthung, chwng thanai himna belai kosto. Wngwi tongkha ta chwng. Watwi pantwi bo aswkno kosto wngo. Harpego bo aswkno kosto. Twi kotor hwnkhe to ayang khamani pul twi se chwng ma thango. Himnani kosto. Bwrwi bwsarok abono kosto wngsukha ta. Nongni o, cycle bo chalok maya hwnkhe. Nongni o kami o bwswk family rok tong? Bwswk nukhung? Bango. Bang bwle 200 poribar. Swngman bwle. 200. Bango, yang saka khai khe khoroksa. Sama saka. 200 hai dasa tongo. O lama twi no thanglai sukhaio. O lama twi no ma thangbai ta. Nongni ponchayat boro? Ko Kancha Kubra ta. Kancha Kubra. Block khe? Block khe ko Mandai. Mandai RD block. Nongni o kamini mung? Soidaram Thakur. Soidaram Thakur Para. Ta boro thanai norok? Ration thanani phai. Ration thanai. Tomno lama kaham khe to norok bike rok bai thangamo na? Ba cycle rok bai ba, bike da yapri khe na. Rujugwi se ma phainai norok? Ma rujuk to. Rujugwi phaikhe hwnkhe lama rogo baksa mairung rok kwsajak baio. Kwsajak baio, kengjak baio, mo kengjak baio, amtwi rok. Ano pura se kengjagwi kwsajak kha, sorogo. কত বছর ধরে এই রাস্তাটি ভাঙা ছিল, ব্রিজটা? প্রায় 7 বছর হয় না, না, 5 বছর মতো হয়েছে। 5 বছর? হ্যাঁ, 5 বছর। অনেক ব্লক থেকে বিডিও বা ইঞ্জিনিয়ার আয়া দেখা যায়, কেউ দেখে দেখা যায়, কোনো হয় না। এই বর্তমান বিজেপি সরকার এই রাস্তাটা মেরামত করার জন্য আমি আবেদন। বিজেপি সরকারের খালি আশা আপনারা? হ্যাঁ, আমরা আশা। ইয়ো, মেরামত করে। মেরামত করার জন্য। আমি রেশন সব যাওয়ান, আর মেয়ে লোকের হাতে যাওয়ান, ছাত্রছাত্রী হাতে যাওয়ান, বহুত কষ্ট। এই রাস্তা ভাঙার জন্য এটা আমি চলাচল করতে বহুত অসুবিধা। আমি ব্লকে যাওয়ান লাগে, হসপিটালে যাওয়ান লাগে, গাড়ি ঘোড়া চলতে পারে না। চলতে হলে ওই অনেক দূর দিয়ে ঘুরা যাওয়ান লাগে। আমি বর্তমান সরকারে আবেদন এই রাস্তা মেরামত করার জন্য। এই এলাকাতে কতজন, কত ফ্যামিলি আছে? 200 ফ্যামিলি মতো আছে। 200 ফ্যামিলির মতো। এই এলাকার নাম? এলাকার নাম সদরাম ঠাকুর পাড়া। সদরাম ঠাকুর পাড়া। পঞ্চায়েত কোথায়? পঞ্চায়েত কান্তকুপাড়া। ওয়াকিনগর কান্তকুপাড়া। ওয়াকিনগর হলে কান্তকুপাড়া। পঞ্চায়েত হলে কান্তকুপাড়া, নগর হলে ওয়াকিনগর। আর ব্লক মান্দাই। মান্দাই আরডি ব্লক না? মান্দাই আরডি ব্লক। এখনের সরকারকে কি বলতে চান এখন এই ব্রিজটা নিয়ে এসে রে? আমি এই সরকারকে বলতে চাই, এই ইলেকশন হবার আগে এই পুলকে, এই যে ব্রিজে মেরামত করার জন্য। আমি খুব কষ্ট, দুঃখ কষ্ট ছিল। হাতাহাতি করেন, আর এই ইলেকশনের আগে যাতে মেরামত মেরামত হওয়ার জন্য। হওয়ার জন্য। আপনার নাম? বুদ্ধিমোহন দেববর্মা। Thank you. Bisi bwswk romwi nongni o jaijor baimani? 7 bosor wngkha na. 7 bosor. 7 bosor no romwi tabuk swk jora twi kuno block ni borok rok phai da naiphaikha? Naiphiya ta. Sramna bagwi rok. Ani para to oro ya. Obo choroni gana o. Moide moide phai nai thapaio. Engineer phaikha, ar block BDO phaikha, kono kam wngya tabuk. Tabuk. Nai hini saiklango, tabuk wngya tabuk. Hwnkhe tabuk swk jora twi norok to mai to ranani gari rok bahai khe rok twlang lai? Iko gana gari hai khe mai rungwi ma rijai ta. Tabuk to bridge se kwbai khe ba bahai twlang nai norok? Twlang nai yo. Khub kosto tonglai ta. Kosto tonglai ta. Oh, mai twlangna bagwi khub kosto nanglai ta. Hwnkhe gari choli maya. Hwnkhe nokni bwkhak twi khe jate tatari jai jai khe rwthung. Hai se ble? Hwnkhe o bortoman sorkar o lamano jai jai khe tatari swnam rwkha ya ta. Tatari jai jai. Khub kam wngo tei. Jono sagodonni bagwi. 200 poribar hai borok onek kosto o tong ta. 200 family hai dasa, amtwi hai khe para o bosbas khai tong hai se ble. Hwnkhe 200 family no rwgwi ponchayat rogo kuno nokni bagwi, nokni bwkhak twi rogo kuno application rok rwkha o lamani bagwi rok? Rwkha, onek bar rwkha, chwng block o sudu rwkha. Block o sudu rwkha. Tamoni bagwi samung khaiya tabuk swk jora twi norok thangde malaikha? Abo bortoman sorkar se abo sai mansinai. Hwnkhe abono jai jai khe swnamwi rwnani wngthun, chwng onek kosto o tongo. Thanani himnani khub kosto o tongo. Watwi pantwi hinkhe chwng khub kosto. Thana himnani or twi mang choli maya, him maya. Belai se kosto to. Ani mai borjak laiti rok se himlai. Abono rai sorkar no chwng obidan khaio. O bortoman BJP sorkar. Chwng o lama jeske bo swnamjakna wngthun. Aswk kok. Nini mung? Buddhi Mohan. O kamini mung? Sodiram Thakur Para. Ponchayat? Ponchayat, oi Kantakupara. Kantakupara na? Block kai? Block Mandai. Mandai. Thik.